Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, thiab tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Es kuj zoo siab ntau uas nyob rau lub sij hawm ntawm no los kuv ho tseem muaj zoo lub sij hawm tau rov qab tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau hauv kuv Hmoob dab neeg Suav teb channel. Thiab nyob li hnub ntawm no ces kuj yuav rov qab los nrog txoj me dab neeg Yaj Zoo. Thiab nyob li ntawm Yaj Zoo ntu ntawm no ces kuj yuav yog Yaj Zoo ntu rau kiag lawm thiab. Kuj yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv tsoom me phooj ywg. Es yog li no, txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no, thov coj caw yaum tag nrho nej sawv daws los nrog kuv caum mloog Yaj Zoo ntu me ntawm no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es ua tsaug ntau. Lub sij hawm thaum uas Yaj Zoo nws coj cov pej xeem sawv daws los mus nkag rau lawv lub zos, uas tam sim no tab tom muaj ib pab hma yuav npaj los muab lawv lub zos no ntxum ib tog zuj zus lawm xwb. Ces thaum zoo li no lauj, tus niam tais pog laus nws tau qhia txhua tsav txhua yam rau Yaj Zoo thiab tus thawj tswv zos lawv sawv daws tag. Thaum no lauj, yeej ua rau Yaj Zoo thiab tus thawj tswv zos nkawd ob leeg nyuaj siab heev. Thaum no tsis paub li cas, tus thawj tswv zos thiaj li hais rau Yaj Zoo tias, Me tub Yaj Zoo, tam sim no nyob ntawm koj lawm xwb, peb sawv daws yeej tsis muaj ib qho txuj li. Tus muaj txuj tsuas yog koj ib leeg xwb, seb koj sim xav seb zaum no peb yuav ua li cas. Yaj Zoo thiaj li tias, Thawj tswv zos, tam sim no ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntaus, peb twb los nkag rau lawv lub zos no lawm. Yog li ntawd, kuv kuj pom tau tias muaj qee yam txawv txav, thiab yog tias peb cia li mus dawb dawb do do los xyov lawv lub zos ntawm no yuav ua li cas. Yog tias peb twb los ntsib lawv lub zos ntsib kev phom sij zoo li no, peb cia li mus tes dawb tes qhuav, peb cia li tsis nqes tes pab lawv lub zos, ntshe lawv lub zos cia li yuav tuag tag li no xwb. Ho yog peb ho hais tias peb nqes tes pab lawv lub zos los kuj yog ib qho nyuaj vim peb cov pej xeem no kuj coob thiab. Thaum no lauj, tus thawj tswv zos thiab Yaj Zoo nkawd sib sib sab laj tib pliag zog. Thaum no tus thawj tswv zos thiaj li tias tus thawj tswv zos nyob rau hauv lawv lub zos no los nws ho tseem mus pw pem teb lawm thiab. Tam sim no tshuav peb tib co pej xeem no xwb. Yog li ntawd cia ua li no, peb sawv daws los mus rauv ib lub cub tawg kom loj na. Lub cub tawg ntawm no mas yuav tsum loj tshaj plaws li. Thiab tsis tas li ntawd los peb tsum tau rauv cov cub tawg me puag ncig peb cov neeg. Peb cov neeg sawv daws yuav tsum los nyob rau hauv plawv hauv lub cub tawg ntawd mas thiaj li yuav tsis txaus ntshai. Vim rau qhov tias hmo no peb sawv daws los coob thiab, ces txawm li cas los thov lawv cov neeg nyob rau lub zos no es muaj pes tsawg taws, thiab tej tsev txawm tias muaj qhov twg zoo lauj tau rauv los lauj tau peb rauv sawv daws nyob rau hmo no, es tag kis lawv lub zos no thiab peb sawv daws mam li khiav mus lauj. Yaj Zoo nws thiaj li tias xyov lawv lub zos no puas yuav kam nrog peb khiav mus li thiab. Tus niam tais pog laus ntawd thiaj li tias, Me tub, hais txog txoj kev uas yuav khiav nrog nej mus xwb mas, peb lub zos ntawm no yeej xav nrhiav txoj hau kev uas khiav mus lawm ntev lawm, tab sis vim yog ua tsis tau li cas lawm xwb. Yog tias twb ntsib nej no ces txawm li cas los ntshe peb yuav thov nrog nej mus lauj. Es tias txawm ciaj los peb sawv daws ciaj, ho tuag los peb sawv daws tuag ua ke xwb. Thaum no lauj, tab sis tus niam tais pog laus ntawd nws txawm rov qab hais tias, Tab sis kuv niag laus lawm ces txawm hais tias kuv yuav mus los kuv yeej nrog nej nyob tsis tau pes tsawg xyoo, Ces cia ua li no, thov nej coj kuv tus me tub nrog nej mus xwb ces yeej zoo kuv lub siab lawm. Thaum no lauj, tus niam tais pog laus ntawd tus me nyuam xeeb ntxwv, nws thiaj li txawm quaj quaj. Tus niam tais pog laus thiaj li tias, Tsis txhob quaj, tam sim no ntuj kawg xub ntiag teb kawg xub ntoo lawm tiag, tsis khiav ces yeej yuav tuag tiag. Koj ua siab nrog lawv mus, yog tias tag kis es peb sawv daws tseem muaj txoj sia nyob, ces koj ua siab nrog lawv mus mog. Thaum no lauj, ua rau tus niam tais pog laus ntawd nws tus me nyuam xeeb ntxwv uas yog tus me nyuam tub ntawd na yog, nws thiaj li txawm quaj quaj dai lias xwb. Tab sis tam sim no los kuj tsis tau yog lub sij hawm sawv kev. Yaj Zoo thiaj li tias, Niam pog, tsis txhob hais li ntawd ko, yog tias peb sawv daws mus lawm, koj yuav tsum tau nrog peb mus thiab. Thaum no Yaj Zoo nws thiaj li hais tias, Thov tsis zos, hais peb cov neeg mus khob kom tag cov tsev uas nyob rau ib puag ncig tej no, leej twg nyob tsev ces kav tsij tawm tuaj. Peb sawv daws yuav npaj tiv thaiv peb sawv daws nyob rau hmo no, tsam ib pliag peb tiv thaiv tsis yeej vim lub hnub twb qaij ntsoos lawm. Tus thawj tswj zos thiaj li tias, Ua li ntawd me tub. Thaum no tus thawj tswj zos nws thiaj li txawm mus hais tsuag tsuag li cov neeg, mus khob txhua txhua yim neeg lub qhov rooj. Lawv sawv daws thiaj li txawm tawm tuaj. Yaj Zoo thiaj li tias, Cov pej xeem sawv daws, hmo no tej zaum peb sawv daws yuav los tab kaum nej, tab sis thov nej ho tsis txhob xav li cas thiab. Es thov nej muaj pes tsawg taws ces nqa tuaj peb sawv daws rauv nyob rau hmo no, es tag kis nej thiab peb mam li khiav mus ua ke. Thaum no lauj, cov pej xeem sawv daws thiaj li txawm zoo siab zom pes zaws thiab tias, Peb sawv daws yeej txaus siab, txawm tias yuav hlawv peb lub vaj lub tsev los peb yeej kam, vim tam sim no peb lub vaj lub tsev nws yeej pab tsis tau peb dab tsi li lawm, phab ntsa ces tawg tag, twb tsis tau luag yuav tawm mus rau sab nraud mus ntxiv phab ntsa li lawm. Yog li ntawd peb txaus siab, txawm tias yuav muab peb lub tsev lauj coj los rauv los peb yeej kam. Thaum no Yaj Zoo thiaj li tias, Tsis tas nej yuav ua npaum li ko, tab sis nej muaj pes tsawg taws ces kav tsij thauj tuaj rau peb sawv daws rauv nyob rau hmo no thiab tiv thaiv peb sawv daws. Thaum no lauj, lawv thiaj li txawm mus sib pab thauj thiab lauj zom zaws tej me taws qhuav pem tej, coj los mus tso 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 txawb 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 tau tib niag pawg ntshe yuav siab thaj tsam li ob tawm neeg rau puag saud. Ho nyob rau ntawm ib thaj chaw ces npaj rau ib lub qhov cub loj li loj li. Lub qhov cub ntawd mas yog tias yuav txav kom los ti no mas tsuas yog txav los ti tau li tsib dag ntawd xwb, twb yog hais tias txav los ti kawg nkaus li lawm. Yog tias tus uas nyob tau ces kuj tau, tus nyob tsis tau ces thaj tsam li yog xya dag rov qab mus mas thiaj li yuav nyob tau, vim lub cub tawg nws cig loj heev. Ces thaum no lauj, lawv sawv daws thiaj li txawm mus rauv lub cub tawg me thiab. Ces nyob rau hmo no tib pliag ntshis xwb ces twb tsaus ntuj. Cov hma ces quaj nyuj lawm zom pes zaws xwb lauj. Thaum no Yaj Zoo lawv sawv daws thiaj li txawm paub zoj tias yog tiag lawm lauj. Tus niam tais pog laus ntawd nws yeej tsis dag li ntag, thiab cov neeg hauv lawv lub zos no los yeej tsis dag. Nyob rau lawv lub zos no yeej yog tias muaj hma tiag tiag li. Ces thaum no Yaj Zoo lawv sawv daws txawm nyob nyob. Thaum no lauj, cov hma los vij voj lawv cov qhov cub ntawd tuaj rau tom qhov pom kev no xauj mus lawm tod, ces pom qhov muag liab ploog ntsa duj doom rau ub rau no. Thaum no lauj, cuag nkaus cov kab taws tsau xwb, coob li coob xwb lauj. Thaum no ua rau cov neeg pej xeem sawv daws mas ntshai zom pes zaws, sawv daws los sib ncooj sib ncooj tau kiag tib nyuag pob thooj rau hauv cub tawg loj. Thaum no ces hluav taws ntaiv lawv twb tsis hnov tias hluav taws yuav kub li lawm thiab. Sawv daws ces sib txav sib txav sib txav los tiav tau kiag tib niag pob thooj, tshuav Yaj Zoo tib leeg thiaj li nyob deb thaj tsam li ntawm cov pej xeem li plaub dag rau puag tod, sawv ntsoog nrov xwb. Thaum no lauj, tus thawj tswj zos thiaj li hais rau Yaj Zoo hais tias, Me tub Yaj Zoo, cia li los lawm tom no, koj ib leeg xwb koj yeej yuav muab tsis mus cov hma ntawd. Yaj Zoo thiaj li tias, Kuv ib leeg xwb kuv yeej tsis tau xav tias kuv yuav mus muab thiab kuv yuav kov yeej cov hma ntawd. Tab sis kuv tsuas yog nyob ntawm no saib saib cov hma ntawm no ho yuav heev npaum li cas thiab cov hma no ho muaj pes tsawg leej diam. Yaj Zoo nws txawm sawv ntsej ntso ntawd ntsia ntag. Yaj Zoo ntsia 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 cov hma ntawd ib tug dhau ib tug, tus loj tus me li cas los yeej muaj. Ua ciav Yaj Zoo nws ntsia ntsia ntawd rau puag tom ub, pom cov hma cia li faib zom zaws dua pem tej nram tej tag, ua cas tshwm plaws ob lub qhov muag cig liab ploog ntsa vus xwb. Thaum no Luj Yaj Zoo thiaj li paub zoj lawm tias tus ntawm no ntag uas yog tus thawj coj ntawm lawv pab hma ntawm no. Ua ciav tus hma ntawd nkag los zuj zus zuj zus. Yaj Zoo nws tuaj rau tom qhov kaj, ntsia mus rau tom qhov tsaus ces nws yeej tsis pom tseeb npaum li cas. Yaj Zoo thiaj li txawm txheev tsuag tsuag nws txoj khawv koob. Thaum ntawd Yaj Zoo ob lub qhov muag thiaj li txawm hloov kiag mus ua ob lub qhov muag tsov liab ploog thiab xwb, ntsia kiag tom no tuaj mus tib lub ces pom ntsa liab ploog. Tsuas yog tias Yaj Zoo xwb nws thiaj li pom, ho cov pej xeem sawv daws saib Yaj Zoo tseem yog ib tug pej xeem ua dog dig xwb. Yaj Zoo nws ntsia kiag tuaj mus nws thiaj li pom kiag tus hma ntawd ua ciav tib tug loj li loj, twb yuav loj li ib tug txiv ncaim neeg lawm thiab lauj. Tus hma ntawm no yog ib tug hma loj tshaj plaws li, twb yuav loj ib yam li tus tsov lawm thiab. Tsuas yog tias nws lub cev ib nyuag soob thiab ib nyuag nka zog xwb, yog txog ntawm qhov siab li ces yeej tsis tau qe tshaj tus tsov li ntag. Thaum no lauj, Yaj Zoo nws thiaj li txawm saib zoj tus hma no yog ib tug hma txaus ntshai heev li los sav. Yog tias tus hma no los lawm mas tej zaum hmo no cov pej xeem sawv daws yuav ntsib kev phom sij lauj. Yaj Zoo thiaj li hais rau tus thawj tswv zos tias, Thawj tswv zos, saib xyuas cov pej xeem sawv daws kom zoo. Kuv hais rau nej sawv daws tias yog tias hmo no kuv mus ib hmos txog tag kis ib hnub, es yog tias yeej tsis pom kuv los no ces nej sawv daws kav tsij mus lawm na, nej tsis txhob tos kuv. Yog tias lub sij hawm es twb tav su ntsig lub hnub ntse ntse, lub sij hawm ntawd cov hma ntawm no yuav rov qab mus so tag, lub sij hawm ntawd nej cia li khiav xwb na, khiav tiag tiag nej sawv daws thiaj yuav khiav dim. Thiab qhov zoo tshaj plaws ces nej sawv daws tsis txhob mus ua kab na, tsis txhob mus ua npoj, nej cia li nyias khiav nyias xwb, feem coob lawm ces yog tias pub ua npoj no ces tsuas thaj tsam li 10 tag leej ntawd xwb. Nej tsis txhob ua npoj ntau ntau, yog tias nej ua npoj ntau ntau no ces tej zaum pab hma no yuav caum tau nej sawv daws qab na, vim lawv yog hma, lawv khiav ceev tshaj nej lawm. Thiab yog tias nej sawv daws mus es mus txog lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj tiag tiag yeej tsis pom qab kev li lawm no ces nej nce mus pw rau saum ntoo na. Tab sis qhov uas pw rau saum ntoo nws kuj yog ib qho chaw uas phom sij pw nyob rau hav zoov. Tej zaum koj thawj tswv zos los koj yeej paub zoo thiab. Yog li ntawd ces nej sawv daws mus txog muaj tsob niam ntoo twg loj, nej cia li mus thov mus pw rau hauv tsob qab ntoo xwb. Yog tias tsob ntoo ntawd nws yeej yog ib tsob ntoo siab zoo, nws yeej tsis pub cov hma no ua tau li cas rau nej. Nco ntsoov cov lus uas kuv hais, yog tias tag kis lub sij hawm thaum tav su ntsig tsis pom kuv los, nej cia li kav tsij mus nej lawm xwb. Thaum no tus thawj tswv zos thiab cov pej xeem sawv daws txawm quaj zom zaws. Feem coob ntawm cov neeg uas nyob rau lawv lub zos no tseem tsis tau paub hais tias Yaj Zoo yog tub huab tais. Thaum no cov pej xeem sawv daws uas nyob rau lub zos no yeej tsis ua li cas, tab sis cov pej xeem uas khiav Suav teb los Yaj Zoo coj los ntawd mas quaj zom pes zaws xwb lauj. Yaj Zoo thiaj li tias, Koj ho tseem muaj koj txoj sia mus tiv thaiv peb sawv daws thaum twg, ho yog tias txog thaum twg thiab? Koj niam thiab koj txiv tiv thaiv peb tuag puv xwb twb zoo heev lawm. Tam sim no tshuav koj lawm xwb, es koj tseem coj koj txoj sia mus tiv thaiv peb sawv daws thiab los? Yaj Zoo thiaj li tias, Txawm li cas los xij nej sawv daws kav tsij nyob, nco ntsoov kho lub cub tawg kom loj. Kuv tsis nyob lawm, sawv daws ib tug tuav ib tug pliag, sib ncooj nyob kom dhau hmo no nawb. Thaum no lauj, lawv sawv daws txawm quaj zom pes zaws thiab ncav tes ncuv hais tias, Tsis txhob mus, me tub Yaj Zoo. Yaj Zoo thiaj li tias, Yog tias kuv mus lawm cov hma ntawm no yuav tsis quav ntsej txog nej ntxiv. Thaum no Yaj Zoo nws thiaj li txawm nam zoj mus lawm lauj. Tus hma uas loj siab ntshua ntawd yeej nyob tod ntsia ntsoov tuaj mus xwb ntag. Thaum no nws saib zoj ua ciav pom ob lub qhov muag cig ntsa liab ploog tau los mus thiab. Nyob li ntawd cov pej xeem sawv daws ntsia Yaj Zoo tsuas yog tias taug kev tib tug khaub tsis thiab tes tsho Hmoob ces nplawm tw ntxiag, yog tias ev tsawv ib rab ntaj nyob rau tom nraub qaum, thiab maj mam taug kev mus lawm zuj zus lawm xwb. Ces thaum no lauj, nyob li ntawm tus hma ces nws ntsia ntsoov ua ciav Yaj Zoo, nws taug kev tau tuaj mus, cia li mam mam taug kev loj zuj zus loj zuj zus, lub cev su zuj zus su zuj zus. Tus hma nws thiaj li txawm tuaj kiag tom no ntsia zoo zoo ua ciav pom Yaj Zoo ntseeb lawm zuj zus. Yaj Zoo tuav rawv tib rab ntaj nyob rau ntawm sab tes, yog ntaj uas me ntawd xwb, cov ntaj uas qhov dav yog li ntawm 3 nti, thiab tib rab ntse ntse ntsa vus thiab xwb lauj. Rab ntaj ntawm no yog ib rab ntaj dog dig xwb, tab sis nws tuav tau tus duab qaim hli thiaj li txawm ntsa vus li ntawd. Thaum no tus hma nws pom dheev cov Yaj Zoo qhov muag liab ploog, kaus hniav dhos daws lawm xwb thiab lauj. Lub suab tuaj tod tuaj ces txhaws qa tshib lawm thiab. Thaum cov hma sawv daws pom li no lawv saib zoj tus ntawm no yog tib tug tsov sawv ntsug tsees dawb paug tuaj ces lub suab txhaws qa tshib haj yam lub suab tseem loj tshaj li cov hma ntawm no cov lawm thiab. Thaum no cov hma me sawv daws thiaj li txawm thaub qab zom pes zaws, nyias txav nyias zom pes zaws. Thaum no Yaj Zoo nws thiaj li txawm tuav nws rab ntaj thiab maj mam taug kev tuaj mus hla ntawm cov hma ntawd, yam uas yeej tsis tau ntshai kiag li ntag. Yaj Zoo nws thiaj li txawm tuaj ntsib kiag tus hma. Yaj Zoo nws thiaj li txawm hais kiag cov khawv koob dab tsov ntawd uas yog lub suab rov tuaj rau tus hma ntawd hais tias, koj yog leej twg? Qhov tseeb lawm, koj yog ib tug neeg muaj txuj, thiab qhov tseeb nej pab neeg, nej pab hma ntawm no tsis yog ib pab hma qus los sav. Thaum no ua rau tus thawj hma ntawd nws ceeb kiag plhaw, nws ob lub pob ntseg ntawd ntseg ntsees tam sim. Nws thiaj li txawm quaj nyuj lawv tib suab nqos ntuj ua rau ntxhi ntxhias, txias siab zim. Nws thiaj li txawm hais rau Yaj Zoo hais tias, qhov tseeb tiag koj yog leej twg thiab? Koj kuj tsis dog dig kiag li. Kuv pom thiab kuv paub lawm hais tias koj yog ib co neeg uas muaj txuj zoo heev. Puag thaum ub kuv yeej tau pom dua lawm cov neeg uas zoo li koj ko, tab sis kuv tsis tau pom dua ib tug uas yuav mus kev zoo yam li koj li. Yog li ntawd koj ho yog hom khawv koob twg, thiab koj cov khawv koob yuav muaj zog npaum li cas? Kuv xav sim nrog koj kawg nkaus lawm. Yaj Zoo thiaj li hais tias, kuv los kuj tsis paub tias kuv cov khawv koob yuav muaj zog npaum li cas, xyov puas yuav muab mus koj. Tab sis txawm li cas los xij, yog tias hmo no es koj xav los noj cov neeg uas nyob rau hauv, koj yuav tsum hla kom dhau kuv. Yog tsis li ntawd ces koj los kuj yuav tsis tau mus noj cov neeg ntawd ib yam nkaus thiab. Thaum no cov hma me sawv daws thiaj li txawm quaj txuj txwv thiab thaub qab zom pes zaws, vim lawv pom Yaj Zoo loj heev thiab feem coob nyob rau ntawm pab hma no mas lawv paub Yaj Zoo zoo heev, vim rau qhov tias Yaj Zoo nws tau nws txiv cov khawv koob. Yog li ntawd nws txiv ces twb yog lub cev tsov ntawd xwb, vim lub cev tsov ntawd thaum ub nws yog Tooj Vwj lub, uas yog Yaj Zoo txiv lub ntag. Ces thaum no cov hma feem coob thiaj li txawm thaub qab thiab quaj txuj txwv, thiab tab tom huab hawm lawv tus thawj coj uas yog tsov dawb. Thaum no lub tshuav tus hma ntawd nws yeej tsis tau nyoo qhov hau rau Yaj Zoo. Tus hma ntawd ces twb yog tus thawj tswv zos ntag, haj tseem tshuav ib tug hma uas loj zog. Tus ntawd ces txawm yog tus niam thawj tswv zos ntag. Tus hma uas me zog ntawd tsuas yog tias nws qe zog tus hma loj xwb, yog tsis li ntawd ces yeej yog txaus ntshai ib yam li tus hma loj thiab qub ncug uas yog tias qaub ncaug ntsog zig xiab, yeej txaus ntshai tshaj plaws li. Thaum no lauj, tus hma ntawd nws thiaj li txawm hais rau Yaj Zoo tias, kuv yuav nrhiav qhov chaw rau koj thiab kuv sib tawm tsam. Thaum no tus hma thiaj li txawm taug kev mus lawm. Thaum no Yaj Zoo thiaj li txawm caum qab. Thaum no pab hma ntawd thiaj li txawm quaj nqov ntuj zom pes zaws thiab caum tus hma loj ntawd qab tag, ua rau cov pej xeem sawv daws ceeb zom pes zaws. Lub sij hawm thaum Yaj Zoo nws hais lus rau tus hma los yeej yog hnov tib lub suab tsov quaj nyuj laws thiab xwb. Thaum no cov pej xeem sawv daws thiaj li txawm xav zoj tias tej zaum yeej muaj ib tug tsov los rau sab tod lawm, pab hma tab tom mus tawm tsam nrog tus tsov ntag. Peb sawv daws cia li tsauv lub cub tawg ntawm no kom loj li loj tau, tam sim no tshuav peb sawv daws lawm xwb. Peb cov txiv tsev sawv daws kav tsij npaj nej cov phom Hmoob es tuaj saib xyuas cov poj lag tub se thiab poj niam sawv daws nawb. Tus thawj tswv zos txawm hais li ntawd ces cov txiv neej Hmoob sawv daws thiaj txawm nta phom Hmoob zom pes zaws nrov nrhij nrhawj. Tab sis lawv sawv daws ntsia ces pab hma ploj tag, tsuas pom mus tib co dub lus dua puag tom ub lawm xwb. Thaum no lauj, tus thawj tswv zos nws thiaj li txawm hais ib suab yau yau hais tias, ab, tej zaum me tub Yaj Zoo ces nws lub neej yuav los tag li ntawd lawm xwb lauj. Thaum no lauj, tus thawj tswj zos nws thiaj li txawm txhos caug ntua thiab huab hwm zoj thiab tias, Txiv huab tais, peb sawv daws thov txim uas peb pab tsis tau me tub huab tais. Peb sawv daws tsis muaj txuj tsis muaj ci, peb thiaj li pab tsis tau tub huab tais. Tab sis txawm li cas los koj twb yog txiv huab tais, koj twb yog tus neeg muaj txuj. Thov koj lub hwj chim mus pab tub huab tais kom pab hma tsis txhob ua tau li cas rau tub huab tais xwb. Thaum no lauj, thaum uas Yaj Zoo nws nrog pab hma ntawd los txog rau puag tom ib lub tiaj nrag. Lub tiaj nrag no nyob rau hauv ib lub plawv zoov do du xwb, yeej tsis tuaj ib tsob ntoo. Lub tiaj nrag ntawd yog ib lub tiaj nrag uas dav heev li, thaj tsam li plaub tsib lub qua tsev nyob ua ke ntag. Thaum no tus thawj hma loj thiaj li txawm coj Yaj Zoo los txog ntua rau ntawd. Tus thawj hma loj thiaj li hais rau Yaj Zoo hais tias, Koj tus me nyuam neeg ntawm koj, saib los mus lawm mas koj cov txuj ho tseem tsis tau heev npaum li cas, tab sis koj muaj plhus kawg. Hmo no ces tej zaum koj yuav tag li ntawm no lawm xwb. Kuv mam li muab koj tua ntej, kuv mam li mus noj cov neeg tom qab ntag. Thaum no Yaj Zoo thiaj li tias, Koj tsis txhob xav tias koj yuav mus noj tau lawv sawv daws. Vim hais tias Yaj Zoo nws nyob rau lub cev tsov ntawd lawm los nws twb ho tseem loj cuag ib yam li tus hma ntawd xwb thiab. Qhov ntawd ces tsuas yog Yaj Zoo nws tsuas yog txij nkaus xwb. Yog tias piv los ntawm cov plaub lawm thiab ces Yaj Zoo nws twb tsis txij tus hma lawm. Thaum no tus hma thiaj li txawm nyuj lawv thiab tias, Hmo no kuv yuav tawm tsam nrog koj. Nej sawv daws qhov muag pom, yog hais tias hmo no kuv yeej, tus hluas ntawm no kawg kuv noj, ho yog tias kuv swb, ces nej sawv daws yuav mus qhov twg los kav tsij mus, tsuav yog tsis txhob los noj neeg lawm xwb. Vim hais tias tus hma ntawd nws yog tus thawj coj ntawm lawv sawv daws. Thaum no muaj ib tug hma, tus hma ntawd los nws kuj yog tus thawj coj uas yog tus xub coj pab hma ntawm no los ntag. Tab sis vim nws los ntsib tus yawg hma laus no, nws yog tus uas muaj txuj siab tshaj tus hma ntawm no uas yog ntawm no lawm thiab, ces nws thiaj li tau los ua tus thawj coj lawm xwb. Thaum no tus hma ntawd thiaj li tias, Koj tsis txhob tawm tsam lawm, yog tias koj tawm tsam los koj yeej yuav swb, vim tus ntawm ko nws tsis yog leej twg. Thaum no tus hma loj zog ntawd thiaj li txawm nyuj lawv rau tus hma uas ib nyuag loj zog pab ntawd thiab tias, Koj tus ntawm ko yog leej twg thiab? Thaum no thiaj li txawm tshwm plaws ib tug tom ntej los thiab. Tus los qab ntawd tib tug dawb paug, ho tus uas nrog tus hma laus hais lus ntawd tib tug yog cov hma dub uas loj loj li ntag. Ob tug thiaj li txawm los sawv sib txij zov thiab tias, Koj tsis txhob tawm tsam nrog nws lawm. Yog tias koj tawm tsam nrog nws ces koj yog phov siav tuag xwb. Tus hma loj ntawd thiaj li txawm nyuj lawv ti zog rau nkawd ob leeg, ua rau nkawd ob leeg thaub qab ncho thiab liab me luas quaj txuj txwv. Tus hma loj thiaj li tias, Nej ob tug ntawm koj paub hais tias tus ntawm no yog leej twg los? Thaum no lawv sawv daws thiaj li txawm nyuj zom pes zaws. Ob tug hma ntawd thiaj li tias, Koj puas paub hais tias tus ntawm koj yog leej twg? Koj puas nco qab thawj coj Tooj Vwm lawm? Thaum no lauj, ua rau tus hma loj ob lub pob ntseg rov qab ntseg ntsees, thiab tsa zog nws lub taub hau rov qab los xam ntsia tuaj mus rau Yaj Zoo tam sim. Tus hma ntawd thiaj li txawm quaj nyuj lawv tib suab nqov ntuj thiab tias, Nyuag thawj coj ntawd nws twb tuag, ntshe tam sim no nws lub cev nyob rau Suav teb twb tshuav pob txha lawm xwb. Tus ntawm no yeej tsis yog nws. Txawm li cas los hmo no kuv yuav tsum tua kom tau nws xwb. Ntsia los mus lawm nws kuj yog tus neeg muaj khawv koob thiab, yog tias kuv tua nws tuag lawm, kuv mam li los zem nws cov khawv koob nrog rau kuv lub cev xwb. Thaum ntawd ces kuv yog tus thawj coj loj thiab peb sawv daws yuav tsis nco qab tshaib plab li lawm ntag. Thaum no ob tug hma me ntawd los kuj yeej ua tsis tau li cas rau tus hma loj thiab. Qhov tseeb ntawm ces Tooj Vwj nws txawj cov khawv koob hma thiab cov khawv koob tsov huv tib si. Yog li ntawd pab hma ntawm no feem coob yog Tooj Vwj cov qub tub rog los sis yog tias cov phooj ywg, ces lawv feem coob thiaj li paub lub cev ntawd yog Tooj Vwj lub. Thaum no tus yawg hma loj los nws kuj tsis mloog thiab. Tus yawg hma loj nws thiaj li tias, Txawm li cas los hmo no kuv yuav tsum tawm tsam kom tau Tooj Vwj xwb. Yog tias nej sawv daws leej twg tuaj kuv tog, thiab ces kav tsij tuaj kuv tog thiab tua kom tau nws pov tseg xwb. Thaum no lauj, cov hma sawv daws thiaj li txawm los vij zom pes zaws rau Yaj Zoo. Ob tug hma ntawd thiaj li txawm quaj nyooj laws thiab tias, nej sawv daws tsis nco qab tias tus coj peb sawv daws yog leej twg lawm los? Thaum no cov hma ntawd thiaj li txawm nyuj zom pes zaws thiab tias, peb tsis paub dab tsi, peb tus thawj coj yog leej twg ces peb pab tus ntawd xwb. Ho nyob li ntawm nej kwv tij, nej yuav pab tsis pab los kav liam neb. Thaum no lauj, Yaj Zoo nyob rau hauv plawv, cov hma ntawd txawm vij Yaj Zoo zom pes zaws, cov hma me thaj tsam li 40 tawm leej, nrog rau ob tug hma loj ntawd thiab ces twb yuav 42 leej nkaus. Ho tshuav tus hma dawb thiab tus hma dub ntawd yeej tsis nkag los li. Nkawd ob leeg txav deb li deb ntsia. Tus hma ntawd thiaj li txawm hais rau Yaj Zoo hais tias, thawj coj, peb yeej paub tias koj yuav tsum yog thawj coj xwb, txawm tias koj yuav tsis yog thawj coj Tooj Vwj los koj yeej yuav tsum yog thawj coj Tooj Vwj ib tug neeg tseem ceeb lawm. Wb ob kwv tij yuav tsis tawm tsam nrog koj. Yog li ntawd, koj kav tsij tawm tsam nrog lawv, tsuas thov kom koj muaj yeej xwb. Thaum no lauj, tus hma loj nws thiaj li txawm nyuj laws thiab tias, neb tab tom hais dab tsi no? Thaum no nkawd kwv tij thiaj li txawm thaub zog. Tus hma loj thiaj li txawm nyuj laws tib suab thiab tias, zaum no kuv saib koj yuav khiav mus rau qhov twg. Yaj Zoo thiaj li tias, txawm li cas los kuv yeej npaj tag tuag lawm xwb. Yog tias nej sawv daws xav los tawm tsam nrog kuv thiab no ces leej twg muaj tsab peev xwm ces kav tsij nkag los ntag. Thaum no lauj, tus hma ntawd nws yeej tsis paub tias Yaj Zoo khawv koob zoo npaum li cas. Thaum no cov hma me thiaj li txawm dhia zom pes zaws nrov hij hawj los mus. Yaj Zoo nws zuag zog tau hauv av tib teg hmoov av. Yaj Zoo thiaj li txawm tua tsuag tsuag nws cov khawv koob uas yog ntaus nkiv yaj ntawd nrov fij fuj, cov pob av ntawd ya nrov phij phooj rau cov hma ntawd sawv daws ces ntsaj zom pes zaws nrov ib awb tom tej, niag pos niag tw nthoob khiav zom pes zaws lawm xwb lauj. Thaum no cov hma me sawv daws ces tej tug tuag kiag ntawm chaw, vim Yaj Zoo nws ntaus nws cov txeej tes ntawd tsis yog cov txeej tes dog dig. Muaj ib co hma thiaj li txawm khiav tuaj rhiab zom pes zaws, tsuas pom kaus hniav hma ces txi ntsa zom pes zaws tuaj rau ntawm Yaj Zoo xwb. Yaj Zoo nws tab tom nyob rau lub cev tsov, Yaj Zoo nws thiaj li txawm tig kiag khiav ib yam li tus tsov teb plhaws ntawd dhau plaws rau sab tid. Yaj Zoo nws tuaj rau tid, yuj kiag nrov fwj tau plaub tsib tug koob tuaj ntsia, nrov ntshib ntshaw ua rau plaub tsib tug hma tuag kiag ntawm chaw. Yaj Zoo nrog cov hma ntawd sib tawm tsam, Yaj Zoo ces tsuas tau tib qho khiav li khiav lawm xwb. Nws mam li tua nws cov khawv koob ntaus nkiv yaj thiab tua nws cov khawv koob uas yog tua koob tuaj mus, ua rau cov tub rog hma ntawd ces tuag los zom pes zaws. Ho kuj yog tshuav ib co feem coob lawv kuj tsis kam mus tawm tsam thiab. 40 tawm leej ntawd ces thaj tsam li mus li 20 pes tsawg leej lawm xwb, tseem tshuav li 10 pes tsawg leej cia nrog ob kwv tij hma nyob. Thaum no tus thawj coj hma loj ntawd nws saib zoj ua tus neeg ntawm no tsis yog tus neeg dog dig, nws ntaus nws hom txuj dab tsi cas nws cov tub rog hma yeej khiav mus tsis ti li ne. Tus hma laus ntawd thiaj li txawm quaj kev tib suab nyooj lawm rau saum ntuj, ntsia ntsoov tuaj rau lub hli. Tus hma laus thiaj li txawm quaj kev tib suab nrov nrov, Yaj Zoo ntsia kiag tuaj mus ua ciav pom ntau cua zom pes zaws nyob rau tom tus hma nraub qaum ces xyov ua li cas li lauj. Tsuas pom hais tias ntau cua zom pes zaws thiab yoj yuj yees zoo li ib tam ntua li ib yam thaum uas cov noog yaj yuam tab tom nthuav nws tus ko tw ntag. Yoj yuj yees li ntawd xwb lauj. Yaj Zoo tsis paub tias qhov ntawd nws yog dab tsi. Yaj Zoo thiaj li txawm ntsia kiag tuaj mus ua ciav tib co ko tw hma mas ntau li ntau, thaj tsam li yog xya tus ntawd ntag. Khiav kiag tib teg tod tuaj mus, cov ko tw hma ces dauv zom pes zaws ua ntej tuaj mus tua Yaj Zoo. Thaum no Yaj Zoo nws nqa nws tsab ntaj, nws tuaj tsuav tus hma ntawd tus ko tw tu zom pes zaws ua rau tus hma ntawd quaj tej suab nrov li nrov. Thaum no muaj ib tug thiaj li txawm nrov fwj tom ib sab tav tuaj mus, Yaj Zoo muab kiag nws tsab ntaj laj teb tuaj mus, ua rau tus ko tw hma ntawd tu nrho, ua cas tos nco ib tug nplawm kiag tau mus nrov phooj Yaj Zoo ntsej muag ua rau Yaj Zoo quaj tib suab nyuj lawm nrov poog rau hauv av. Tus hma khiav kiag tod los mus nqa hlo Yaj Zoo tam sim, muab Yaj Zoo nqa luag ib teg deb thaj tsam li 20 tawv daj, mam li muab Yaj Zoo tso nrov poog. Thaum no nws khiav kiag mus tom ib cag zam zis rov qab tuaj mus. Yaj Zoo ntsia rau tom hauv ntej tus hma loj zam zis sab tod, ntsia kiag tom qub qab tus hma uas me zog lawm kuj yeej zam zis thiab. Tus hma me zog ntawd thaj tsam li tsib tug ko tw ntawd lawm xwb. Thaum no Yaj Zoo nws thiaj li txawm sawv tsees, nws thiaj li txawm xav zoj tias, zaum no yuav ua li cas kuv thiaj li yuav tawm tsam yeej. Nyob rau Yaj Zoo lub siab ces nws yeej xav thiab ntshai tsuj tseg, tsam nws cov pej xeem sawv daws yuav ntsib txoj kev phom sij. Tab sis tam sim no cov hma me los kuj yog tias raug mob thiab tuag coob lawm thiab. Yaj Zoo nws thiaj li txawm siv tag nrho nws cov txuj ci khawv koob. Yaj Zoo nws thiaj li txawm txia kev ua ib tug tsov loj zog tus qub. Yaj Zoo nws thiaj li txawm khiav mus tawm tsam nrho ob tug hma ntawd. Ob tug hma no los kuj yog tias txuj kuj siab kawg nkaus. Tus hma loj ces twb yog tus thawj tswv zos uas nyob rau tom lawv lub zos lawm xwb ntag. Ho tus hma me no ces kuj yog tus niam thawj tswv zos ib yam nkaus xwb thiab. Ces thaum ua zoo li no lawm lauj, lawv sawv daws sib tawm tsam tib pliag, thaj tsam li lub sij hawm uas yuav pom kev ntawd. Vim lawv sawv daws twb tawm tsam lub sij hawm thaum uas nyuam qhuav hmo ntuj ib nyuag pliag ntawd los txog ntua lub sij hawm thaum uas yuav luag pom kev, qaib qus tua uas yog tias qua zom pes zog lawm ntag. Thaum no lauj, Yaj Zoo los kuj yeej sab, ho ob niam txiv hma los kuj sab thiab. Thaum no tus hma loj ntawd los kuj yeej sab vim tias Yaj Zoo nws coj ntaj, thiab tsis tas li ntawd los Yaj Zoo ho tseem muaj kaus muaj rau tes rau taw ib yam li ob tug hma ntawd thiab. Thaum no kuj ua rau nkawd ob niag ntshav los yeej liab ploog. Tus hma loj los nws yeej tsis tau nyoo li thiab. Tus hma loj nws thiaj li txawm teb plhawv tod los mus nyuj laws xwb. Yaj Zoo txawm tias nws sab npaum li cas los nws thiaj li txawm sawv tsees tam sim. Yaj Zoo nws thiaj li txawm khiav kiag tib teg tom no tuaj mus. Tus hma ntawd teb plhawv raws li ob tawm neeg tuaj mus. Yaj Zoo khiav tom no tuaj mus rau nplooj hmab nplooj ntoo nplooj qhuav ya tiag nkuag. Tus hma teb plhawv los mus Yaj Zoo nws thiaj li txawm luag kiag hauv av nrov zawg. Yaj Zoo thiaj li txawm muab kiag nws rab ntaj ntawd tsom ncaj qha lub sij hawm thaum tus hma khiav kiag tuaj yuav luag khwb rau Yaj Zoo. Yaj Zoo nws thiaj li txawm muab kiag nws rab ntaj ntawd nkaug kiag hauv av no tuaj mus. Yaj Zoo tso plhuav tus ko ntaj ua rau Yaj Zoo laug kiag nrov zawg dhau plaws rau sab tod. Tus hma nws cia li tuaj npuj teb rab ntaj ntawd ua rau tshab plaws, uas yog tias tshab plaws yuav luag nto rau saum nraub qaum, tuaj mus ploj tag rab ntaj ntawd lawm, ci nkaus tus ko, tab sis rab ntaj tuaj yeem tshuab los yog tias hno tshab tsis tawm rau saum tus hma nraub qaum thiab. Thaum no lauj tus hma nws txawm sawv tsees khiav ob peb teg zoo li yam li tus neeg qaug cawv, mus txam ub txam no ces cia li tuag tib tug zoo nyuj ciav. Thaum no lauj, ua rau tus niam hma ntawd nws saib zoj nws tus txiv tuag, nws thiaj li txawm quaj tib suab nrov nrov puag saum ntuj ntsia ntsoov lub hlis. Nws thiaj li txawm ntsia kiag tuaj rau Yaj Zoo thiab tias, kuv yeej yuav tsis tso dhau koj niag ntsej muag. Nws thiaj li txawm khiav kiag nrov fwj los mus lawm. Tam sim no cas pom nws khiav kiag tuaj los txog ntua rau tom no, nws txawm khiav ncaj qha ntawd dua puag tim roob lawm. Thaum no lauj, Yaj Zoo ces sab li sab, Yaj Zoo nws thiaj li txawm tib tug nco cees ntawd lawm xwb. Ua ciav thaum Yaj Zoo nws rov qab xeev los no, nws ho pw nyob rau hauv ib co tsev uas txawv txawv kawg nkaus li. Cov tsev no mas tsuas yog muaj ib tug ncej nyob rau hauv nruab nrab, uas yog muaj ib tsob ntoo nyob rau nruab nrab ces cia li xov lub tsev ncig tag nrho, tsob ntoo ntawd ces cia li nyob rau sab hauv lawm xwb. Thiab cov nqaj uas xov los kuj yog tias xov los khi tag nrho rau ntawm tsob ntoo lawm xwb. Thaum no lauj, Yaj Zoo nws xeev rov qab los nws thiaj li txawm sawv los mus. Yaj Zoo mam li ntsia cheeb tsam ntawd ua cas vaj tsev txawb pawg pes lug xwb. Ua cas txawm pom ob kwv tij hnub nyoog twb tsis tau ib yam li Yaj Zoo, haj tseem yog 5 lub xyoos xwb. Txawm los hais rau Yaj Zoo tias, tij laug, koj twb hnov lawm los? Yaj Zoo thiaj li tias, Kuv no lawm, nej yog leej twg? Tus hlob zog thiaj li tias, Kuv lub npe hu ua hais tias Ntsag Txuj no, ho tus ntawm no yog kuv tus kwv, lub npe hu ua tias Tub Hma Kab Yeeb. Thaum no los Yaj Zoo thiaj li tias, Es yog li ntawd nej ob tug me kwv uas yog Tub Ntsag Txuj thiab me kwv Hma Kab Yeeb, nej ob leeg ho yog leej twg thiab? Thaum no nkawd leej thiaj li tias, Tij laug, mus zaum rau tod, wb mam li nrog koj tham. Thaum no cov neeg pej xeem sawv daws thiaj li txawm tuaj zom pes zaws. Lawv sawv daws thiaj li txawm tham txog lub sij hawm puag nag hmo, thiab tham txog lub sij hawm thaum tseem nyob rau Suav teb huv tib si. Ob tug me kwv Hma ntawd thiaj li tias, Qhov tseeb tiag peb los mus, kuv txiv yog tus coj peb los, tab sis thaum peb los ntsib tus thawj coj no, nws yog ib tug uas phem heev, nws thiaj li txawm kom kuv txiv niaj zaug mus tom neeg los rau nws noj. Yog li ntawd kuv txiv thiaj li tsis kam. Ob peb zaug kuv txiv yeej lam mus tawm tsam ib tug neeg lossis ob tug, nqa tau li ib ob leeg neeg coj los rau nws noj thiab. Tab sis ua mus ua tuaj ces nws cia li muab kuv txiv tsim tsim thiab kom kuv txiv mus tom neeg tas zog ces kuv txiv cia li tsis kam. Kuv txiv thiaj li tau nrog nws tawm tsam, nws thiaj li tau muab kuv txiv tua tuag lawm. Kuv txiv thiab koj txiv, wb kuj tsis paub lawm tias koj puas yog txiv hlob Tooj Vwj uas yog peb tus thawj coj ntawd tus me tub thiab. Tab sis raws li thaum wb me me wb tau pom, mas lub cev uas koj muaj ntawm ko yeej yog txiv hlob Tooj Vwj lub lawm ntag. Yaj Zoo thiaj li tias, Qhov nej yuav pom tsis yog ib qho uas yuam kev, kuv ces txawm yog Tooj Vwj tus me tub ntag. Thaum no cov pej xeem sawv daws thiaj li txawm huab hwm zom pes zaws thiaj tias, Peb sawv daws nyuaj yaus thov huab hwm koj lauj thawj coj. Thaum no Yaj Zoo thiaj li tias, Yog li ntawd nej sawv daws yog leej twg? Thaum no ob tug kwv ntawd thiaj li tias, Peb yog pab hma nag hmo uas yog cov tsis tawm tsam nrog koj, vim peb paub hais tias koj yeej yog peb tus thawj coj lawm. Peb sawv daws thiaj li txawm tsis nqis tes tawm tsam nrog koj. Zoo kawg uas koj tua tau niag ntsej muag neeg phem ntawd ua ntej lawm. Lub zos ntawd yeej tsis paub tias muaj tus nyuag uas yog tus nyuag hma laus no nyob rau hauv. Tus nyuag hma laus no yeej muab lawv lub zos noj ntu zus tab sis lawv yeej tsis paub. Zoo kawg uas koj tseem los ncaj thiab tua tau nws ua ntej lawm thiab. Peb sawv daws zoo siab kawg nkaus li, vim tias nws los yeej tsis txom peb sawv daws. Txawm tias nws yuav muab cov neeg pej xeem ntawd tom tuag ntau npaum li cas lawm los peb yeej tsis tau nrog nws sab ib qho li, vim peb sawv daws tsis xav tua neeg. Tab sis thaum nws los ua tus thawj coj nws yeej quab yuam, yog tias leej twg tsis ua raws nws hais ces nws yeej yog tias tua pov tseg xwb. Yog li txij thaum kuv txiv raug nws muab tua pov tseg ces peb cov neeg feem coob thiaj li txawm raug nws tsim txom lawm xwb. Peb sawv daws yeej tsis xav huab hwm nws, tab sis yeej ua tsis tau li cas vim tam sim no nws yog tus neeg muaj txuj tshaj lawm. Yog tias peb tsis ua li nws hais ces nws kawg muab peb tua xwb. Peb thiaj li lam ua raws li nws hais lawm xwb. Vim hais tias qhov uas kuv txiv tau tuag rau nws los vim yog kuv txiv khawv koob yeej tsis npaum nws. Vim hais tias nws yog tus uas thaum ub thawj coj Tooj Vwj tso siab tshaj plaws, nws thiaj li tau qhia nws cov txuj yam siab rau nyuag ntsej muag neeg laus no, tab sis thaum kawg nws ho tseem ntxeev siab thiab tom neeg ua ntu zus los mus thiab. Tam sim no peb sawv daws twb pom koj lawm ces txawm li cas los ntshe peb sawv daws yuav nrog koj mus lawm xwb, es thov koj tsis txhob tso peb pov tseg. Thaum no lauj, Yaj Zoo nws paub tag txhua tsav txhua yam, Yaj Zoo thiaj li tias, Kuv thov txim, kuv yuav tsis yog nej tus thawj coj vim nej tus thawj coj yog kuv txiv, kuv txiv twb tuag lawm. Txawm hais tias tam sim no kuv yuav los sawv nyob kuv txiv qhov chaw thiab tua kuv txiv lub me mom los tej zaum kuv yuav tsis muaj tsab peev xwm ua tau li ntawd lawm. Kuv kuj tsis yog tias tsis xav coj nej nrog kuv mus thiab, tab sis nej los kuj yog kuv cov pej xeem, vim rau qhov tias tsuas yog nej kawm tau cov khawv koob hma ntawm ko lawm xwb. Tab sis kuv hais rau nej sawv daws, nej yog cov neeg muaj txuj, nej pov thaiv tau nej tus kheej lawm, tsis zoo yam li cov pej xeem dog dig ntawd. Ces yog li ntawd tej zaum kuv los kuj yuav maj mus lawm thiab, vim tab tom lub sij hawm tab tom yuav tav su ncig, tej zaum lawv sawv daws twb tsis tos kuv lawm. Kuv yuav maj mus thiab tsam kuv caum tsis cuag lawv. Thaum no lauj, cov pej xeem ntawd sawv daws thiaj txawm hais zom zaws tias, Thawj coj, txawm li cas los thov koj coj peb nrog koj mus thiab. Yaj Zoo thiaj li tias, Kuv thov txim thiab, tsis yog tias kuv tsis xav coj nej mus. Thaum no ob tug me kwv ntawd uas yog tub Ntsaj Txuj thiab nrog rau hma Kab Yeeb nkawd ob kwv tij thiaj li tias, Tab sis tij laug, txawm li cas los wb thov nrog koj mus, thov koj txhob tso wb pov tseg thiab. Yaj Zoo thiaj li tias, Yog tias kuv tsis coj lawv mus ces kuv yeej tsis xav coj nej mus thiab, vim hais tias kuv yuav coj ib tug tsawg ib co li ntawm no yuav tsis tau. Ob kwv tij hma thiaj li tias, Tab sis txawm li cas los kuv txiv yeej tau hais lawm hais tias, yog tias muaj ib hnub twg es kuv txiv tuag lawm, yog tias wb tau ntsib cov neeg uas yog peb cov thawj coj ces peb ob kwv tij cia li nrog nws mus xwb. Txawm tias peb cov pej xeem hma yuav tsis nrog nws mus lawm los xij, wb kwv tij tsuas tau nrog nws mus. Thaum no Yaj Zoo nws thiaj li tias, Yog tias neb yuav mus los kuv kuj yuav tsis cheem neb thiab. Mus los mus, tab sis yog tias yuav kom kuv coj tag nrho mas tej zaum kuv yuav coj tsis tau. Nej sawv daws ua siab ntev ua tiag nyob rau ntawm thaj chaw no, kuv mus tshawv zej tshawv zos tau tso, kuv mam rov qab tuaj tos nej sawv daws. Thaum no cov kwv tij hma sawv daws thiaj li txawm hais zom peb zog tias, Yog li ntawd koj tsis txhob tso peb sawv daws pov tseg, vim peb yuav caum peb tus thawj coj mus kom txog hnub uas tsis muaj peb lawm. Yaj Zoo thiaj li tias, Nej sawv daws tso siab, kuv txiv pem xeeb ua nej tus thawj coj los tag kiag kuv txiv tiam neej. Txawm li cas los kuv yeej yuav tsis tso nej tseg, vim nej los yeej cia siab rau kuv txiv ib yam nkaus thiab. Ces tam sim no kuv zoo tas ntua li kuv txiv, kuv yeej yuav tsis tso nej pov tseg. Thaum no lauj, cov pej xeem hma ntawd sawv daws thiaj li txawm ntsia ntsia. Yaj Zoo thiaj li tias, Mus ob tug kwv. Ces ob kwv tij hma sawv daws thiaj li txawm khiav caum Yaj Zoo los mus lawm thiab. Lawv sawv daws los nyob rau hauv lub cev hav zoov uas yog tsov thiab hma xwb, khiav los mus ces nrov fwj lawm xwb, ceev kawg nkaus li yeej pom tsis tseeb li. Nrov fwj ua rau nplooj ntoo ces nrov rhib rhuaj los mus lawm xwb. Ua ciav Yaj Zoo lawv los mus, lawv los txog rau hauv lub zos no ces lub zos ntsiag to xwb, cov pej xeem ces twb khiav los mus lawm tag. Yaj Zoo thiaj li tias, Tam sim no cov pej xeem khiav los mus tag lawm, peb sawv daws kav tsij cuag cuag, uas yog tias tsuag tsuag caum qab lawm xwb. Yaj Zoo lawv sawv daws thiaj li txawm khiav kiag los caum cov pej xeem sawv daws qab. Yaj Zoo lawv khiav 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 khiav, cov pej xeem ces tag kis no sawv ntxov xwb, lawv yeej sawv kev los mus lawm, vim lawv yeej tsis ntseeg lawm tias Yaj Zoo ib leeg xwb yuav tawm tsam yeej npaum ntawd hma diam, ces lawv yeej los mus ua ntej lawm xwb. Ua ciav Yaj Zoo lawv caum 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 cov pej xeem, cov pej xeem kuj yog tias siv zog khiav los mus kawg nkaus li. Lawv sawv daws yog khiav ua npoj los mus xwb, tib niag pab ces kev du lug los mus lawm xwb lauj. Ua ciav Yaj Zoo lawv los txog kiag puag tom ib tog kev, txog kiag rau ib lub hav zoov loj dub nciab tsaus nyos lawm xwb. Ua ciav pab pej xeem no cia li lam nkag mus rau sab hauv lawm. Nyob rau ntawm ib thaj chaw ntawd kuj yog muaj ib txoj kev du lug lawm thiab, tab sis ua cas lawv ho tsis taug, lawv ho sawv daws nkag tag nrho rau hauv lub hav zoov ntawd lawm lauj. Yaj Zoo thiaj li tias, Tam sim no txawm li cas los peb yuav tsum tau caum lawv qab. Ua ciav txawm hnov suab pej xeem qua tawg plho puag tom lub hav zoov ntawd, yeej hnov tsis tseeb. Yog tias tseem nyob rau lub cev neeg ces yeej tsis hnov, tab sis nyob rau lub cev hma thiab lub cev tsov ces lawv sawv daws thiaj li txawm hnov, lawv yeej hnov plooj plooj lawm xwb. Yaj Zoo thiaj li tias, Tam sim no cov pej xeem ntsib kev phom sij lawm sub, peb sawv daws cia li mus saib saib yog lawv ua li cas lawm. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no ces kuv tsuas yuav muab tham coj los xaus li ntawm no lawm xwb. Nyob rau hauv peb sab teb chaws no, los kuj yog tias muaj neeg nyiam lom zem kawg nkaus li, thiab tsis tas li ntawd los kuj yog tias muaj tej suab ub suab no kuv kuj muab kawm tau rau hauv kuv txoj dab neeg. Txawm li cas los kuv thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv, es thov nej sawv daws ho txhob xav li cas thiab, ho pab nias like thiab nias share pub rau kuv, es peb sawv daws mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.